po. Ay, opo. Diyos marhay na hapon po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita gabos. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban.
Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay banyato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. For 13th wedding anniversary, dulot ni Joy and June Balion. Pasasalamat kan Ostonal family for successful bar exam result ni Carla Ines Mojica Apinado. Pasasalamat kan Rehuso family for passing the CPALE ni Frances Dea G. Balane. For passing the PNLE ni Frances Dea G. Balane. For passing the PNLE ni Alia Danien Londonio. For passing the LET board exam ni Via Lestana and Wina Joy Mateo. Pasasalamat kan Orozco family asin ni Karen Ognita and family. For 30th birthday of Gerald Angel kan Logroño family. Pasasalamat kan Lorejo family ni Mark Gerard Vargas and family, ni Kim Bansuela. Pasasalamat for gift of life ni Basyon Arborilia. For safe travel of Rehuso family, kan Rehuso family, for special intentions. For complete healing and fast recovery ni Shani Beringela. For safe travel of Rehuso family, kan Rehuso family. For safe travel, kan Orozco family. For good health of Mr. Arica Cantero, ni Kim Bansuela. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Efren, ni Eva Flores and family. Ki Manuel, ni Ellen B. Abarientos. For all souls in purgatory, kan Ostonal family. Ki Eduardo, ni Julie Ann Bontile and family. Ki Patria, kan Martinez family. For all souls, kan Rehuso family. Ki Libereta, Fernando Anacleta and Nimesio, kan Salon and Araw family. Ki John John, on his 40th death anniversary, kan Cardinio and Guans family. For all souls, ni Julie Loong. Ki Efren Jr., kan Orozco family, asin ki Sunny and Adela, ni Sandra Nunez family. Sa liwat mga tugang ko ki Kristo, Dios maray na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, iyo an ikaapat na Domingo kan Adbiento. Magtirindog po sa pagpuon. Agawin sa
harang ka na maha, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katoninongan, Isu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, asin pagisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabukas. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untan sa makasalan, tangani magkadigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak man lugod sa tuwan, Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daying kasagporan. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, mamibi kita, kagurang na namimibi kami, panuakan sa imong grasyan sa mga isip, tanganing kami nagmimidbid sa pagbareta ka ng hel kan pagkanitawo ni Kristo sa imong aki. Madara ka sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, nahulikan sa iyang pagtios sa sinkrus, huli kay Jesu Kristo nga gurang nanyamos sa imong aki, kay bamang nabubuhay asin nagahadi kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa babasahon, madadangog niya to ang panuga ni Diyos, naglaladawan kan pagdatong ni Jesus, na namundag sa linya ni David. Asin maghahade, sagkod lamang bilang tunay na hade. Ang babasahon, nagpapagiromdom sa to, na ang mga plano ni Diyos urog pa sa mga linalauman nin tawo. Asinan sa iyang mga panuga, na uutob sa iyang sadiring panahon, asin paagi. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagpadara pa nin mensahe ang kagurangnan ki Ahaz. Maghagad ka ning tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Pwedeng ang tanda hali sa iraram kang kinaaban ka mga gadan o hali sa kaitaasan nin langit. Nagsimbag si Ahaz. Day ako mahagad nin tanda, habo kong baloon ang kagurangnan. Nagsabi si Isaías, pagdangog kong siring kapag arakian ni Haring David. Dikit pa daw sa saindo ang pagbalo kan pagkamatinios nin mga tawo, tabinabalo pa nindo ang pagkamatinios nin sakong Diyos. Kaya ang kagurangnan mismo ang matao sa indo nin tanda, may sarong daraga na mangingidam asin mga ngaki nin lalaki, asin naapodo niyang Emmanuel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maglaog ang kagurangnan sa anhade nin kamurawayan. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan ang kinaaban asin ang kapanoan kaiyan, ang daga sa kaanggabos na nag-eerok diyan, hulit na pinatindog niya ini sa ibabaw nin kadagatan,
asin pinamugtak sa ibabaw nin katubigan. Maglaog ang kagurangnan, siya an hade nin kamurawayan. Si Isay ang matukad sa bulod nin kagurangnan. Si Isay ang matindog sa banal niyang eerokan. Ang tawong malinig ang mga kamot asin mabini ang puso. Anda inagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Anda inagigibo nin putik na panuga. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Aako o niya ang bendisyon hali sa kagurangnan, asin ang balos hali sa Diyos nin sa iyang kaligtasan. Siring kaini ang mga tao na nagahanap sa iya, nagahanap kang lalawgon kang Diyos ni Jacob. Maglaog ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo nag-umaw sa Diyos huli sa paghayag kan misteryo ning kaligtasan. Ini nagpapahiling kang kaimbudan asing kadunongan ni Diyos na nag-aagda sa gabos na nasyon na magtubod. Ang mga paratubod, inapod da pamurawayon ang Diyos sa paagi nin pamumuhay sa liwanag asing katuninungan. Urog na mantang kita naghahalat kan pagdatong ni Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Surat na hali kay Pablo na surugoon ni Kristo Jesus, pinili asin inapod ni Diyos na maging apostol, tanganing maghulit kan marahay na bareta niya. An marahay na bareta ipinanuga ni Diyos kaidtupa sa paagi kan sa iyang mga propeta, panuga na nakasurat sa mga banal na kasuratan. An marahay na baretang iyan manungod sa iyang aki, an kagurangnan si Jesucristo. Bilang tao, si David an sa iyang ginikanan asin ipinahayag siya bilang aki ni Diyos sa kapangyarihan kan Espiritu nin kabanalan. Huli kan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Sa paagi niya, tinawan ako nin Diyos kan balaog nin pagkaapostol, tanganing huli ki Kristo, madara ko ang gabos na nasyon sa pagtuwod asin sa pagkuyog ki Kristo. Kamu mga yaon sa Roma na sinusuratan ko, kabilang man sa mga nasyon na inapod ni Diyos, na magin sa diri ni Jesucristo. Kaya sinusuratan ko kamo gabos dyan sa Roma na namumuta ni Diyos sa kapinili niyang maging banal. Mapa sa indo ang biyaya asin katuninungan na hala sa satong Diyos, Ama, asin sa kagurangnan na sa Jesucristo. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kay niyan pagkamundag ni Jesus, ni Jesucristo, si Maria sa iyang ina, ikinasal kay Jose, alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria, ang sa iyang pinapangidam gikan sa Espiritu Santo. Si Jose sarong matanos na lalaki, as sinabo niyang masupgan si Maria, kaya nag-isip na suhayan ini sa hilom. Mantang iniisipin ni Jose, nagpailing sa iya, sa pangaturogan ang sarong anghel ng kagurangnan na nagsabi, Jose, akin ni David, day ka mag-alang-alang, na akon si Maria, ulita ni pinangingidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya ng lalaki, sinangaranan mo siyang Jesus.
hulita ililigtas niya ang sayang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na ini, tanganing mautob ang sinabi nin kagurangnan sa paagi kan propeta, mangingidam an sarong biriin, asin mga ngaki ng lalaki na aapo doon Emmanuel, na anbot sabiyon ang Diyos nasa sato. Pagmata ni Jose, sinunod niya ang pinagbot ka ng Helen kagurangnan, pinakasalan niya si Maria. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Good afternoon sa Indogabos. Congratulations sa nakaabot kita sa ika-4 na Domingo kan Advent. Maski nga ni nasa 5 na nagaro kita kan simbang gabi o misa aginaldo. Magayon ang paulit-ulit na pagbasa kaining manangod sa pagkamundag ni Jesus. Kasabay naman ang pagbareta ka ng ngel. Kay Maria, siya magiging ina. Kasabay naman ang pag-uyon ni San Jose. Napakasalan si Maria, despite the fact na badus na ini, bako niya man aki, kundi susog sa anghel, gibo kang Espiritu Santo. Kung itong mabalikan mga tugang ang istorya kang kaligtasan na susog sa katugduan, iniba ko sa nang gibo kan sarong persona kan banal na Trinidad, kundi sa collaboration of the Father, the Son, and the Spirit. Kaya nga naigwanin tulong kabtang an history of salvation. Ang enot na kabtang is the one belonging to the Father. Kaya niyaon su paglalang. As in, ang height kang paglalang, iyo ang tao, paglalang kang tao, nakabaing sa himahin kan Diyos man sana with the gifts of thinking and willing. Kaya niyaon ang katalingkasan kang tao. The second part concerns Jesus, ang ikadawang persona kan banal na Trinidad, as in iyon na napagdesisyonan kan tulong persona na siya ang magbaba sa daga and to assume or to become man. Kaya lang kay puwanin na tao, and the choice was the Virgin Mary. Ikatulong kabtang, iyo ang panahon kang Espiritu Santo. And that continues the mission of Jesus, ninulit na pagsakat ni Jesus sa langit, ipinadala naman ang banal na Espiritu. Kaya nahiling ta sa Ebanghelyo ang duwang bagay, enot ang promise kang salvasyon o kaligtasan na nahiling taman duman sa pagkasala ni Adan at si Eva. Kang kakanon ni Eva ang prutas duman sa pinangangalad na tree of life sa sentro kang paraiso. As in, igpigapot kang Diyos, kung nataginibo ini, nagparaturoklingan bagasin ng tulo. Si Adan, tinukso ngaya ako ni Eva. Si Eva naman, tinukso siya ni Halas. Si Halas, mayon ang sisisihon. Kaya, in consequence of what they've done, pigpahali po sa paraiso. So, ang pigapod tang fallen from grace, nahulog sa grasya ni Diyos. Which we also repeat pag kita nagkakasala. Nahulog bang kita sa kasalan? Alagad bago umantang naghahali si Eva at si Adan, ano po ang nababasa sa banal na kasuratan sa Exodus o sa Genesis? Sabi kang kagurang danduman sa halas, makikilaban o lalabanan ka ang bani mo, lalabanan kan bani nin babae.
nabako man sa Eva, kundi may masok pang na sanga, hali kay Jesse o from the time of David, as in iyo po ini si Maria. Si po ang connected sa tribe of David. It is Jose, no? San Jose. That is why even Jose as a foster father is really connected, no, to the plan of salvation. Kaya nahiling ta na ang proto-evangelyo na pigaapod, no, the first gospel was already promised during the fall of Adam and Eve. Kung yan, taganing matupad ini, nagpili nga ni magiging ina kan para tubos, and that was announced by the gospel, by the prophecy, both in Isaiah and ngunya na pigbasa sa first reading. But it was not from the mouth of the prophet, kasi si Ahaz ang nabanggit digdi, no? Pero si Ahaz, bako manin si Ahaz na pinalaya sa paraiso, no? This is the king, no? Ahaz, A-H-A-Z, no? Sarili sa mga naging hadi kang Israel, kundi ko nasasala, no, sa Book of Kings, mababasa nindo siya. As in, sabi, may aguman ini. Pero, bako man virgin. That is why the prophecy of a virgin conceiving a child did not refer to her, no? So, agom ni Ahaz. So, somebody else. So, yun po ini si Mama Mary. As in, ang konsekwensya man kay Nina, nagkasala sa Adan at sa Eva, pikasabi na itong imumok ng bagong lalaki, as in babae, bagong Eva, as in Adan, iyo po baga si Jesus and Mary. Yun na po ini ang new Adam and Eve. Ninulita, gabos ini pinili kang Diyos mismo, and they were full of grace, o kaya mayong kasalan. Siyempre si Jesus Diyos na naging tao, walang kasalanan. Pero ninulit na siya ang nag-ako kang kasalan kang tao, pinako siya sa krus. Inako yung kasalan kang bilog na katawuhan. Siguro masabi ka po, so kasalan sa na itong time na pigpako siya sa krus. Meaning to say, the Jews living during that time. Pako po, ang katukduan, ang sakripisyo ni Jesus sa krus would be eternal. Dahil po napigko-cover na kasalan ni tawo, ni Adan at si Eva, kundi gabos. So nakaagi, so ngunyan, as in so kasalan pang gigibuhon kang tao. So the past, the present, the future. Meaning to say, eternally being offered ang ginibo ni Jesus na pagsakripisyo sa cross. Ano pong preba kaayan? Ining Santa Misa ta, that is the continuation of the pagpako kay Kristo sa krus. It is being perpetuated, institutionalized. Kaya baga sabi, saro man sa nang sakripisyo ang ginibo ni Jesus, kaya lang pinapadagos kang institution kan pagpadi. And choosing also the men to become priests, they act in the person of Christ. So lambang sakripisyo kan banal na misa is really the sacrifice of Jesus on the cross. Kaya, maski po dahil kita nagparticipar na maray sa misa, every time it is being celebrated, inulita sakripisyo ni Jesus, nadadamay kita kan sa iyang grasya. So ano po ang mga reflection ta? Enot, na pinili si Mary, Joseph, and the rest of the characters, ninulita, number one, malinig.
an sa indang puso. Meaning to say, day po sa indang pag-iisip na kasalan, selfishness para sa inda, kundi entirely para sa Diyos. Hindi ko masyadong ma-explain kung paano ini. But, sabi tabaga, kang bago nag-announce si Angel Gabriel to Mary that she will become the mother of the Redeemer, pig-offer na ni Mama Mary sa diri niya, sa templo. And that was her plan. I-dedicate niya herself as a virgin throughout her life. Kaya lang na interfere kang mahal na Diyos. Pero sabi man kang kagurang na in a way, dahil man kaya mamawara Mary ang virginity mo, because you will bear a son, and yet you will remain a virgin. No? So that's why we believe that Mary was a virgin before, during, after she gave birth to Jesus. Kung paano yan nangyayari, sabihin ta, it's a mystery. Dahil talubosan na may intindihan. But this is necessary, tanganing ang simbahan, panoon ng grasya. Tanganing ang simbahan, fountain of grace. Pigahalian kang mga karahayan ng Diyos. Dahil naman ang ibang institusyon na pigahalian kaan. That is why, so, sabi, nagkapadalagan, the hierarchy of the church are human beings, may bahid sila ng kasalan. But, there's always the hope na kung masulsod kang kasalan mo, mahagad ka din tabang sa Diyos, then you become holy. Bako man magayon sa term na the church is a holy prostitute. But it is like that. Tang prostitute makasalan. Kita, kasi kita lagi sa rimba, yaon permi ang tendency to commit sin. So in that way, bago kitang pure na virgin o pure na holy. And so, nahihiling ta na ang kalinigan pala, nin puso, nin kaluluwa, nin katawan, nin will, or buot, is actually identical with holiness. Tarong po kayan ang holiness kang Diyos. Sarong pag-isip, everything is good, and everything is out of love. Kaya, yan po ang goal kan labang saro. Sabi baga sa Catechism kang Catholic Church, the goal, the purpose of every mission, evangelization is holiness. Ninulit na nagkasabi ang Diyos, be holy because I am holy. Ngayon ang iba na purpose. Ding purpose na pagpayaman, ding purpose na i-memorize ang gabos na pagtutubudan, ding purpose na maging martir, kundi to be holy man sana. Meaning to say, we always think of God and we always do things for God. Mayo na pong iba. Di ba si Mother of Calcutta, India, Mother Teresa, ang hinahagadakan mahal na Diyos, bako man to become martyrs or saints, but only to become holy. Nabot sabihon, pag nagkasala ka, magbangon ka, magkasala, bangon, kasala, bangon. As long as you stand up, it's okay. Yan ang pagiging holy ng sarong tao. Pero pag nagkasala ka, dahil ka na nagtindog, sabihin mo, I'm so full of dirt, I'm so full of filth, dahil na ako mabangon, I'm ashamed of myself, dahil po kita nagtutubod sa redeeming power
kan mahal na Dios through the sacrifice of Jesus. Ikadua, ang dakulang promise kang kagurangnan about kaligtasan naki-carry out pagkapadagos sa lambang saro sa to. Ninulita ang lambang Kristiyano iguanin history of salvation. Magpupakanabondag ka, ipinangiram ka kang mga magurang mo sa tulak ka na nindo, nato. It is the same story of Adam and Eve. It's the same story of Jesus and Mary na maski nagkasalang tao, there is hope. Tanyaon si Jesus, tanyaon si Mama Mary. Nasa satuyan na yan, kung data magtubod kaan, kung data ako yan. Pero everything will be different kung data yan tubudan. Taday naman in ibang istorya kang kaligtasan, kundi the story of God loving us and wants to communicate with us and wants to be a part of us. Tadako lang pang tao mo yan ang magtubod sa Diyos. Yes, they pray, they go to church, pero iba man ang ginagawa. Bako man sumanunungod sa kabanalan kang Diyos, o kabanalan na itinutog doon ni Santa Maria, ni San Jose, as in iba pang mga santo, as in santa. So, they profess something, they do another. Ano po ang kasalan na yan? Hypocrisy. Bakong totoo, nanluloko, nag-i-scam. Kaya kung yan ang ginagawa ng maraming tao sa palibot, natalbiga-arog ta pa. Isn't it ng lambang Kristiyano supposed to become the light of the world? The leaven that will raise the dough o yung sarong tinapay o libadura, tangaling mag-itaas, mixture, o kaya salt of the earth. Ano kang salt? Bako bigay preserve so karne o kaya so isda, tanganing daima rugok. So, are we like that bilang mga parasunod ni Kristo, parasunod ni Mama Mary? So, ang dakulaw na ining regalo will be fully revealed pag-abot kang Christmas. Pero sabi nga ang pag-abot ni Jesus, bako sa nakaitong Christmas and the many, many Christmases na agiyanta, kundi orog ng gayo, so huring pagdatong. Everybody will be surprised or taken by surprise. Pero dahil naman kita dapat ma-surprise, permita yan na pig-to-profess sa lambang misa. Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. Kaya kung kailan sa darating, di ba ko tanang problema? Kundi taram tanang maabot, naghahanda kita. Kaya bagabig sabi ko, na ang Adbyento o ang buhay ng sarong Kristiyano, dakulaon na Adbyento. It's always waiting. Naangabot sabihin man, sa pag-wait mo, nagbabago ka, nagre-reflect ka, nagpipray ka. Sa tabang kang grasya ni mahal na Diyos, makaahon ka sa pagka-slave mo sa kasalan, sa pagkauripon mo sa iyong mga ambisyon, sa iyong mga vices, kung ano-ano pa. That is why we wait. Tinatawan kita nin kagurangdan kan opportunity. And lastly, sa buhay ni Maria, ni Jose, ni Zacarias, we will know about that sa pagkamundag ni Juan Bautista. Naon bagas sa mga bagay na sabi ninda, milagro o misteryo. Pero, come to think of it, gapos kita igwang misteryo, gapos igwang kitang milagro,
araw-araw na nangyayari. Dito man pigtatawan in atensyon, tapag unata, typical sana, ordinary sana. Bako bagang milagro ang maabot ng aldaw, pinapatawad mo ang nagkasala. Bako bagang milagro, na kay today mo piga ako ang magurang mo o tugang mo because ginawan ka ng masama. Natatao all of a sudden, inako mo. Bako baga naghihiro ang grasya ng Diyos? Itong promise ni God, bako sana tayo lagatin kakimisa, kundi ika mismo. Gusto ka kang kagurang na nailigtas man. Gusto ka sana niyang magsabi ki yes, katulad ni Mary. Yes, thy will be done according to your word. Kaya inaagad po yan sa tuya, na every time kitang nalilibungan, ano daw nga ito, Father? Tama nga ito ba ko? Araw-alda ba kita yan? Nagigibok yung desisyon. But do we ever ask the Holy Spirit na tinasato ni Jesus, tama ba yun o mali? Kung tayo ka mag-yes, tayo ka nag-yes, katulad ni Mama Mary, na kahit na gusto niyang maging virgin forever, pero here is the Lord who wants you to become a mother. Ikot dyan na nga, mga may mga pangarap, dahil nangyari, habo ng tinon sa magurang. So agum na nagkasala, habo ng tinuhon, kanagum. And children, habo ng patawaron kang magurang. Kaya dahil napigpaadal, dahil napigataman. Teka nga, pastidyo ka nga sa buhay ko. Si Simon po ang perpekto na tao na isang taramot sa namabago na. Kasi kung iligon taman ang mga buhay takang kita aki, pabagong araw mang kita kaan, nagpapasaway man. Nata all of a sudden, masabi kitang perfect kita, pagagalitan ta sa mga aki ta. Yan po na misteryo kang buhay ta. Data yan lubos na maintindihan. Kung data akoon ang grasya kang Diyos, na sabi nga, every day wants to knock at our hearts. Tanganing gisingin kita. Na gusto niya kitang ilangkaw sa level kan sa iyang divine life. Ano gusto sa na human life? Habotang magkaigwang divine life? Na yun ang promesa ni Jesus. Kaya sa huring aldaw kita bubuhayon giraray. Tapos sa pagpatawad ng kasalan kita magkakaigwang opportunity to have another life. Kaya kita pigaapod na Kristiyano, tanganing akoon ang lambang ng kasala. Data sinda pigukondinar, data sinda piglalait, kundi katulad ni Adan at sin Eva pinatawad, si David pinatawad, sinsisay pa man na nagkasala. In fact, the genealogy of Jesus contains so many sinners, pero dahil po inipigarali, kung bagangon yan, cosmetic, anong pagkaan? Pag may dikit na problema, cosmetic solution. Ito nakakaya ngaya. Do you want to cover the truth? Kung anong truth, ako unta. Tayo yan ang paraan, tanganing i-welcome mo si Jesus. Nagtutubod ka kay Jesus na siya ang katotohan, buhay, dalan, pasiring sa kaligtasan. Then admit it to yourself. And sa kata, ako man ang grasya, nin pagbabago. Hindi mo man pwedeng kuberan.
ang buhay mo. Kung may naginay mong sala, tanggapon, and take the way of contrition, as in pagbabago. Dahil man, bako man sana po sa Kwaresma nagbabago, oroal daw, kung kita nagigibo din sala. So, niya o pa sa to ang mga lamat ni Adan asin Eva, pagkusuta pong mawara iyan, then like Mary, we should say yes to God's grace and to God's power of changing every man and woman to the man and woman that God wants us to be. Baka ngayon pa, day may kaya. Bako man ikang magibukaan ang Diyos. Kaya everything is possible for God. As long as we open our hearts, our minds, our bodies, our souls to be used by God. So ngayon po Christmas, Aguinaldo, simbang gabi, whatever, saroon sa kaipuhan, na magbalik kita sa Diyos, magsabi kita si Ringki Maria, Lord, Thy will be done. Ako sa imong instrumento, ako gustong mag-akaw kang buhay mo. Sana maninigo akong tawan mo kaiyan. It is the only prayer of a human being na minahal ng Diyos. Di man po kita na bubuhay para sa to, kundi para sa Diyos na nagadaan sa krus. For all of us na mabidbidan ang tunay na kaugmahan, tunay na talingkasan, katanosan, asin kung ano-ano pa. Ngayon po yung gabos kay Jesus. Sa tabang, kanhulit, ni mga Mary, San Judas Tadeo, mga Santos Santas, kita gabos na nag-aarang kan biyaya, kan Diyos, not only for ourselves but for our loved ones. Magigtotoo po yan sa tuyang buhay. Amen. Matindog na ipayag. Dahil na po, this for tomorrow, Sunday. Sige po, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida muli ka ni Espiritu Santo. Namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kani katulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan. Ang pagkamot sa to kanama ay pinahayag sa pagdatong ni Jesus sa tong paraligtas. Sa pusog na pagsarig, daraw niya to sa iyan sa tong mga pangangaipon, ang simbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurang nan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kang simbahan, maging tanda kan maheherako na presensya kan Diyos sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang isog buot asin pagtubod ni San Jose sa pagsunod sa Diyos na daing pag-abala asin pagduwa-duwa. Ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom asin ang mga nag-aandam na mag-inaguman makaarog ki Santa Maria asin San Jose sa pagtugdas nin pusog na pagkasinaro na nakapatugmad sa tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang
makamati kan pagmakulog ni Kristo, huli kan pangataman kan sa indang kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, magugma sa presensya kan Diyos sa kahadean na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inantabayan mo kami sa samong pagbaklay sa kinaabahan na ini. Siring ka Santa Maria, sin San Jose, naghahalat kami sa pagdatong kan sa imong aki na sa mong buhay. Imatea ini mga pamibi kan sa imong banwaan na nagpupuka, asin naghahalat ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Pagpamibi ka mga tugang, tangayning sa ko sa indong atang, makamanlugod kan Diyos sa mga makakaman. Ako man lugod kang kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanadon lugod kaining kan Espiritu Santo, na sa kabagsikan niya, panukan pupuunan ni Santa Maria, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana, daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, ihinarubay siya sa hula, kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kaninang birhen, sa day masabing pagkamoot, pinahayag ni Juan sa iyang pag-abot, asin itinugdo kan siya uya na, pinapasabong niya sa mo na mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kami nagpupukas sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles, sir kangeles, kaibakan mga tronos, denominasyones, kaibakan gabos na langit na hukbo, nag-aawit kami kanhimno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 Diyos imanahukbo. Ang langit kasing manukan sa imong kamurawayan. Diyos
kaladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitasan. Kagurang nani kanagadan banal, boraba ding gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabanalakan ambon sa imong espiritu, tangaling para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa ragaring nabuot, pinagpasaliban sa pasyon, nagkuaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinao sa mga disipulos na sabi, magako ka magabos sa sin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkayam kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinauso sa iyang mga disipulos na sabi, magako ka magabos asin maginom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapaboloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo, pagrangna, ipinapamureta niya mo, ang pagkabuhay mo liwag, ipinapahayag, sagot na kaya kami nagrurumdum sa iyo kang pagagadan, pagkabuhay liwat sa imong aki. Nagdudulot sa imong kagurangnan, kining tinapain buhay, asing kaligtasan. Nagpapasalamat, na pinapagkanig umong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Kirang dumakagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man, kirang dumas sa iyong pagkahera, kang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi, ginigirimdom sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami. Tangaring kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo. San Judas Tadeo, asin mga banal na apostoles, mga martires kanchina. Sinang gabos na santo sa kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa, sinagpamuraway sa imo, siring man. Huli sa aking mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibahan niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, minsiring sa langit, at sa mong pakanon sa araw-aldaw. Itao mo sa muyangunya, asin pagkadon mo kanisa sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdara sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganin kaming natabangan ngan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man kamurawayan, sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ikada nagsasabi sa mga apostoles, "Katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin ba pagkanigoas na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kan nabubuhi asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamo at kang kagurangnan mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Tanawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace. Mga tugang o yan sa kagaran ni Jesu Kristo, nagdurot kang buhay sa krus. Tanganin kita tawan kan buhay na Diyos noon. Sa paagi ni Maria, ni San Jose, sa iba pa mga banal. Ulitas siyang kodero kan Diyos, sugpaparan kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanan kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar.
Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po, pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kambilog na linalang sa pusog na paghalat. Sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muya Diyos, banal sagkod paman. An kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami. Mantang nabasog kami kan panugakan daing sagod na pagtubos. Nakunguraan no nag-aharani anal daw kan nakakaligtas na fiesta. Siring man kaludok nagtatalubo kami sa maninigong pagsilibar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Sa nabubuhay nagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa mga paisi.
Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 39,873 pesos and 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,517 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 12,169 pesos and 95 centavos. Sa mauwot po, maging aginaldo mass sponsor, igwang fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung saan i-offer po ini sa offertory. Ang parol may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Iniimbitaran man po kamo na mag-atinder nin Misa di Gallo sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Ang satuyang celebrante, iyo po si Bishop Joel Zay Bailon. Sa masunod na Domingo, Disyembre 28, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung saan dadarahon tapo ang satong tada canister, asin iyo offer po ini sa offertory. Sa Disyembre 24, aldaw ni Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibohon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, iyo po ang mga minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Siring man, available na po sa Paris office ang 2026 St. Jude calendar. Asin mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 1,385 pesos, duwang 1,000 pesos, duwang 500 pesos, asin 300 pesos. Hali sa MB Store, 1,000 pesos. Kibeth Banwa and Family, 500 pesos. Asin ki Jeric and Joy Bansuela, 400 pesos. Diyos mabalus po. Sa ngaran po bakan PPC, sina sa tuyang koraparo ko, on behalf of them, we would like to thank also the sponsors of the Children's Angel Tree. Angel Tree. Ito pong mga regalo sa mga piniling kaakian na ginibo po kanina sa LCC. So, thank you very much po sa mga sponsors. Matindog na kita sa ring benediction. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa mga intersesyon, pamibin sa Judas Tadeo, Santa Maria na kanya kang kaligtasan. Kamo asin yung mga mal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang ka na sinaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na, Banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening too, Father. Libareta sa kinawan, at liwanag sa kadikluman, irokyaw
ka